zijn. Abra su Biblia conmigo en el libro de Juan capítulo 17, por Open favor. je Bijbel met mij in Los Johannes versículos hoofdstuk 20 17 en adelante. vanaf vers 20. El libro de San Juan capítulo 20 Johannes hasta el versículo 26. hoofdstuk 17 vers 20 tot en met Mire usted la 26. cantidad de veces que el Señor se preocupa We zien de orar a Dios por la unidad. dat de Heer zich heel vaak bekommert om te spreken en te bidden over eenheid. Dice así: En het zegt als volgt. mas no ruego solamente por estos, sino también por los que han de creer en mí por la palabra de ellos. ¿Saben para qué? En weet u waarvoor? Para que todos sean. Zodat zij allemaal één Den mogen un codazo zijn. al que está a su lado, dígale, tenemos que Wij ser moeten uno. één zijn. Como tú, oh Padre, en mí, yo en ti, que también ellos sean uno en nosotros, para que el mundo crea que tú me enviaste. La gloria que me diste yo les he dado, para que sean así como nosotros somos, yo en ellos y tú en mí, para que sean perfectos en unidad. En otra versión dice para que sean completos. Zodat ze compleet O zijn. sea, usted y yo nos complementamos. Dus jij en ik vullen elkaar aan. Usted y yo nos necesitamos. We hebben elkaar nodig. Yo en ellos y tú en mí, para que sean perfectos en unidad, para que el mundo conozca que tú me enviaste y que los has amado a ellos como también a mí me has amado. Padre, aquellos que me has dado, quiero que donde yo estoy, también ellos estén conmigo, para que vean mi gloria que me has dado, porque me has amado desde antes de la fundación del mundo. Padre justo, el mundo no te ha conocido, pero yo te he conocido, y estos han conocido que tú me enviaste. Y les he dado a conocer tu nombre, y lo daré a conocer aún, para que el amor con que me has amado esté en ellos y yo en ellos. Diga conmigo, que seamos. Laten wij één zijn. Corrían los años del año 1495, In 1495, cuando el señor Ricardo, rey de Inglaterra, Ricardo III, koning Richard III, a sus 32 años se preparaba para la guerra más importante de toda su vida. was hij zich aan het voorbereiden op het belangrijkste slagveld van zijn leven. El conde Enrique de Richmond se interesaba por la corona. De graaf van Richmond die was geïnteresseerd in de kroon. Para Ricardo III, lo más importante era preservar su corona. En voor de toenmalige koning Richard III was het belangrijk Así om que de bajo la kroon te presión behouden. del conde, Dus onder druk van de envía a su graaf siervo para que recoja su caballo preferido. stuurde hij zijn dienaar om zijn lievelingspaard voor te bereiden. Al llegar delante del herrero, Toen ze bij de smid kwamen, se da cuenta que no está listo el caballo. merkten ze dat het paard nog niet Y klaar empieza was a voor de strijd. presionarle. En hij legde druk op de smid. El tiempo pasaba. De tijd ging voorbij El conde se acercaba. en de smid Sus kwam bij de intereses dienaar. por la corona eran serias. Want hij had grote interesse in de kroon van Así que el Engeland. siervo no hace otra cosa que poner presión sobre el heredero. Date prisa. Dus wat doet de dienaar? Die legt druk El op de rey smid. necesita el caballo. Want de koning heeft het paard nodig. Cuando el herrero empieza a colocar las Toen de herraduras a los caballos, De hoefijzers op de voeten se of op de percata que poten van het la paard última de las herraduras spijkerde, merkte hij echaba de menos dat hij één spijker miste. De todas maneras, se la ingenió para despachar el caballo Hoe dan ook gaf hij het paard weg con un clavo menos. met één spijker te weinig. En la guerra, Tijdens de strijd el rey Ricardo III se percata de que sus tropas están retrocediendo ante la amenaza del conde de Richmond. wilde de koning Richard ervoor zorgen dat zij ten strijde trokken tegen El het rey komende leger. respira profundamente. En de koning die ademde diep Y luego in echas unas bocanadas en moedigt zijn leger aan. y se decide a correr delante de todo el batallón para estimularlos. Vamos a la guerra. En besluit voor zijn leger uit te Hay rennen que op zijn paard. conservar la corona de Inglaterra. Omdat hij het leger wilde aanmoedigen Lo om de más kroon te importante behouden. es que yo conserve la Hij corona. zei, het belangrijkste is El dat de reino kroon está en op mijn peligro. hoofd blijft. Want het Hay que koninkrijk dar la vida si es necesario. is in gevaar. Dus we Pero moeten hay bereid que zijn defender het el reino. leven te geven in verdediging. Cuando presiona el caballo, Toen hij het paard onder druk en zette,
medio del ejército, daar op het slagveld, el caballo tropieza por el clavo que le hacía falta. struikelde het paard doordat hij 1 spijker Y tekort el kwam aan zijn rey hoefijzer. cae. En de koning viel van zijn paard. Ante la situación, el caballo sale corriendo. Het paard rent weg. Los soldados del rey Ricardo III se percatan y también ante el temor salen corriendo. De soldaten vatten angst en rennen weg. Y el rey Ricardo III En koning Richard III, se da cuenta de la situación que está viviendo. die kijkt om zich heen en is bewust van de Y situatie. empieza a gritar, En begint te schreeuwen. un caballo, Een paard! un caballo, Een paard! necesito un caballo. Ik heb enkel 1 paard nodig. Cambio el reino. Ik verruil het Por un koninkrijk caballo. voor een paard. Es William Shakespeare quien nos cuenta e inmortaliza esta hermosa frase. Shakespeare maakt dit gebed of deze zin El rey onsterfelijk. que cambiaba su reino por un caballo. De koning die zijn koninkrijk verruilde voor Como usted 1 puede paard. ver. En zoals u kan zien, A veces las cosas no tienen la importancia ni el valor de lo que aparentan. soms hebben dingen niet de waarde dan dat het lijkt. Lo que realmente vale y significa es importante Wat werkelijk van waarde is lo útil que algo puede hacer. is het nuttige wat jij Es kan lo doen. necesario que es. Het noodzakelijke. En ese momento para el rey Ricardo era más importante un caballo que toda su gloria y todo su reino. Op dat moment was 1 paard belangrijker dan zijn hele koninkrijk of zijn glorie. Así también sucede dentro de la iglesia. Zo ook gebeurt dat binnen de gemeente. No es el edificio lo importante. Het gaat niet om het gebouw No son los utensilios, no es el decoro de la iglesia. of de middelen of het decor. En un hogar resulta de la misma forma. Zo ook in een No es gezin. la casa, Het gaat niet om het huis, es el hogar. maar het gezin. Hay mucha gente que tienen bonitas casas, pero no tienen hogar. Veel mensen hebben een prachtig huis, maar hebben Es geen la gente gezin. que la habita. Het gaat om de mensen die in dat huis wonen. En la iglesia In de gemeente sucede igual. is dat hetzelfde. El Señor Jesucristo nos hace ver De Heer que Jezus lo laat ons más zien importante dat het belangrijkste a veces no es lo que parece. is wat soms niet belangrijk lijkt. Lo más importante en la iglesia Het belangrijkste in de gemeente es la gente que la compone. zijn de mensen waaruit de gemeente bestaat. Es la relación que tú y yo podemos edificar. De relatie, de band die jij en ik kunnen hebben. El nivel de éxito de la iglesia depende de la unidad entre tú y yo. Het niveau van succes van de gemeente hangt Déjeme af decirle van algo. onze eenheid. Son más las cosas que nos unen que las que nos separan. Het gaat om de dingen die ons verenigen en niet de dingen die ons Las scheiden. cosas que nos separan, De dingen die ons scheiden, cosas como el egoísmo, zoals egoïsme, mi egocentrismo, egocentrisme. mi yo centrado o sentado en mi propio trono. Ik die zelf op mijn eigen troon zit. El mundo nos separa. De wereld La scheidt ideología, ons. la corriente, De el ideología. mundo arremete contra la iglesia. De wereld tegen de gemeente. El diablo De duivel nos separa. scheidt ons. Pero las cosas que son importantes para la iglesia, el Señor Jesucristo la deja ver en este texto. Maar de Heer Jezus laat zien wat werkelijk belangrijk is. Déjenme compartírselas. En ik wil dat met jullie En delen. primer lugar, Op allereerste plek. Dios nos muestra, el Señor Jesucristo nos muestra qué es importante en la iglesia. Jezus laat ons zien wat werkelijk belangrijk is in de gemeente. Número uno, Nummer 1. por su oración, Dat doet hij door middel van por zijn su gebed. rogativa, Zijn por lo que smeekbeden. Él pide. Voor wat hij vraagt. ¿Cómo lo sabemos? Porque weten we vemos dat? la insistencia del Señor. Want we zien hoe erg hij aandringt. La palabra rogar que aparece aquí. Het woord smeken dat we hier lezen. Déjeme decirle que para referirse a la oración, la Biblia utiliza 5 palabras en griego diferentes. De Bijbel gebruikt 5 verschillende woorden om het woord gebed Pero uit la te palabra en spreken. griego, erotao, que es la que se utiliza en esta ocasión, Maar het Griekse woord erotao, wat in dit geval wordt se gebruikt, tradujo como ruego. wordt vertaald als smeken. A veces se traduce como implorar. Soms juist een smeekbede, Señor, te vragen. ruego Maar hij zegt hier, ik smeek u. que sean uno. Laat hen één Señor, te zijn. imploro, Heer, ik smeek u. te suplico Ik smeek u que ellos sean uno.
Laat hen Y één miren la zijn. importancia. En hier komt het belang. En el capítulo 17, el Señor Jesucristo ora de tres formas. De Heer bidt in hoofdstuk Primero 17 ora op por 3 sí manieren. mismo. Allereerst voor zichzelf, Luego ora por sus discípulos. vervolgens voor zijn Y discipelen luego ora por todos los en creyentes. als laatst voor alle No solo gelovigen. oro por ellos. Hij bidt niet alleen voor Oro por hen, lo que han de creer por medio de la palabra ik de bid ook ellos. voor hen die tot geloof Déjeme moeten komen decirle door que ahí middel van estaba hen. usted y yo. En daar passen jij en ik. Esa oración le abarcó a usted y a mí. Dat gebed omvat jou en mij. Señor, te ruego. Heer, ik smeek Es u. la misma palabra que se utiliza en Hetzelfde capítulo woord. 14 del libro de San Juan. Dat gebruikt wordt in Johannes hoofdstuk 14. Cuando el Señor dice, y yo rogaré al Padre y Él les dará otro consolador. Als hij zegt, ik smeek tot de Vader en die zal Ruego. een andere trooster geven. Dus ik smeek, Ruego, imploro. ik smeek, ik La vraag, insistencia, la petición. ik dring aan. Las veces que se repiten, que sean uno. Alle keren dat dit herhaald Señor, te wordt. pido que sean uno. Heer, ik vraag u om hen één te Que laten sean zijn. como tú o yo. Zoals jij en ik zijn. Nos deja ver Dat qué laat es ons realmente zien. importante para el Señor. Wat werkelijk belangrijk is voor God. Nos deja ver que la unidad para Dios es importante. Dat eenheid voor God belangrijk is. Es que la iglesia sea una. Dat de gemeente Para één Dios dienst te es zijn. importante. Dat is voor Esto God nos belangrijk. muestra la soberana voluntad de Dios. Dat laat ons zien wat de soevereine ¿Qué wil es is para van Dios God. importante? Wat is belangrijk Quizás voor no es God? lo que para usted es importante. Wellicht is dat niet wat voor jou Pero para belangrijk Dios es is. importante la unidad. Maar voor God is eenheid belangrijk. Es la misma palabra que utilizaron los samaritanos cuando dice, y le Hetzelfde rogaron woord. al Señor Jesucristo, por favor, te rogamos, quédate con nosotros. Hetzelfde woord dat gebruikt is door de Samaritanen toen zij smeekten om de Heer bij zich te laten houden. Ruego, Ik smeek, implorar, ik vraag, suplicar. ik smeek. Eso es lo que está haciendo el Señor. Dat is wat de Heer doet. Él lo utiliza en el contexto de Juan 17. Hij gebruikt dat in het context van Johannes Primero para 17. decir, Señor, Allereerst om te zeggen, ruego por los creyentes. Heer, ik smeek voor de gelovigen. No ruego por todo el mundo. Niet voor iedereen, Ruego por los que me diste. maar eerst voor de gelovigen. Número 2 dice, Dan, 2. te vuelvo a rogar Ik blijf u smeken que los guardes del mal. dat u hen behoedt. En el contexto original En in het originele context es, te ruego que los guardes del maligno. zegt hij, ik wil dat jij ze Les behoedt he dicho voor de slechte. las tres cosas que nos separan. Dus de 3 dingen die ons scheiden. Nuestro egocentrismo, Ons egocentrisme, el mundo. de wereld. ¿Cuántas veces el mundo? Hoe vaak? ¿Cuántas veces aparece la palabra mundo? El mundo. Lezen we het woord Mis creyentes wereld. no son del mundo. Mijn gelovigen El behoren mundo niet los tot de aborreció. wereld. De wereld El mundo heeft los hem separa. niet Guárdalos del aangenomen. mundo. Er wordt gesproken Porque over el de wereld. mundo Want de wereld nos separa. scheidt ons van God. Y el maligno nos separa. En de slechte, de Así que vijand scheidt las ons. súplicas del Señor Dus de son smeekbeden en van de primer Heer lugar por sus hijos, zijn allereerst voor zijn para que nos kinderen. guarde del mundo. Zodat hij Y hen en behoedt tercer voor de lugar, wereld. En op zijn derde te plek, ruego ik smeek u que los unas om hen één te laten zijn. por la unidad, Door de eenheid. para que seamos uno. Laat hen één zijn. Eso es importante para el Señor. Dat is belangrijk voor de Heer. Nos los muestra Het laat ons zien. por su insistencia. Door middel van het 4 veces aandringen. aparece en este contexto, hazlo uno. 4 keer zegt hij, laat hen één zijn. Y eso es lo que nos muestra en primer lugar En dat laat ons allereerst zien la voluntad de Dios. wat de wil is van God. Es importante porque es la voluntad de Dios. Het is belangrijk, want het is de wil van Tengo God. que poner todo lo que está de mi parte para que seamos uno porque es la voluntad de Dios. Ik moet zoveel mogelijk binnen mijn bereik doen, Porque el omdat Señor het oró de por wil van ello. God is. Mostrándome a mí de esta forma lo importante que era para Él. De Heer laat zodoende zien wat belangrijk voor hem Entonces, si is. para Dios es importante, Dus la als het iglesia tiene belangrijk que is voor entender que God, para la iglesia es importante. Dan moet het Para belangrijk usted zijn voor es de gemeente. importante. Dan is het voor jou Porque es belangrijk. importante para Want Dios. het is belangrijk voor God. Número 2. Ten tweede, Porque el Señor nos lo mostró con su ejemplo. want de Heer liet het zien door middel van zijn voorbeeld. Présteme mucha atención Let aquí, heel por goed favor. op, alsjeblieft. Porque es tan rico lo que se nos está diciendo en este contexto. Want in dit context wordt gezegd, Mire lo que dice el texto. kijk wat er staat. Dice, para que todos sean uno como tú, oh Padre, en mí y yo en ti. Zoals ik in u ben en u in Que mij. también ellos sean uno en nosotros. Laat hen één in ons zijn. Tengo que necesariamente detenerme aquí
y hacer uso de la teología. En Perdón. hier moet ik gebruik maken van theologie. Aquí tengo que inevitablemente Het is onmisbaar. hablar de lo que el Señor está diciendo aquí. Ik moet het hier Lo que hebben over wat se conoce Jezus como la zegt. mutualidad entre el Padre y el Hijo. Dat wil zeggen, de Algo gelijkenis. mutuo. Iets wat zij gelijk zijn, Que el gemeen mundo vea hebben. que tú eres en mí y que yo soy en ti. Dat u in mij Así bent en como ik in tú u. y yo somos uno. Zoals jij en ik één zijn. ¿Cómo Jesús nos mostró a nosotros la importancia de la unidad? Hoe laat Jezus ons hier het belang van Para eso eenheid tenemos que zien? entender la esencia de quién es Jesucristo. Dan moeten we de essentie begrijpen van wie Quiero Jezus is. aprovechar porque los tiempos en los que estamos viviendo, En dan wil ik gebruik maken, want in de nosotros tijden van sabemos que vandaag de dag. serían muchas corrientes diferentes las que se levantarían en este tiempo. Want we weten dat er heel veel stromen zijn. A mí me sorprende con temor y temblor En ik sta versteld como mucha gente que antes uno consideró haberles enseñado la palabra de Dios, van hoeveel la mensen er zijn doctrina de Dios, onderwezen door de y doctrine van luego God. cambian de la noche a la mañana de corriente teológica. Vervolgens veranderen en wisselen van Me stroming. asustan. En dat is schrikbarend. Algunos hermanos que han estado aquí y luego viajan por un par de días Broeders die hier in ons y midden luego zijn en vienen con una vervolgens corriente y digo, hemos tomado años enseñándole la palabra de Dios weggaan en dan terugkomen nadat ze jaren zijn onderwezen. y luego En vervolgens esto me asusta. hangen ze iets heel anders aan en daar schrik ik Aquí van. en Holanda. Hier in Nederland. Gente que han conocido nuestra posición teológica doctrinal acerca de la Trinidad Mensen die onze positie kennen in de drie-eenheid van God. y un día dicen, no, Die op een dag zeggen. y yo, pero Nee. ¿dónde? ¿Cómo? En dan denk je, waar komt dat vandaan? Entonces póngase los cinturones. Dus zet je Que yo voy gordel a tratar vast. de explicarle en mi limitado Want ik zal jullie proberen uit te leggen. lenguaje, In mijn limitada beperkte taal, humanidad, in mijn beperkte cosas tan mensheid. profundas como Om iets diepgaands mede te la delen. Trinidad. Als de drie-eenheid. Déjeme decirlo mediante algunas declaraciones. En dan wil ik het zeggen aan de hand van enkele ¿Qué declaraties. quiso decir el Señor Jesucristo cuando dijo, Wat wil de Heer zeggen toen como hij tu zei? Padre en mí? Zoals u vader in y mij yo en bent ti. en ik in u. ¿Cuántas veces Jesús durante todo su ministerio dijo que Él y el Padre eran? Hoe vaak zei Jezus dat hij en zijn vader één waren? Juan capítulo 10, versículo 30. Johannes El 10:30. Padre y yo una cosa somos. De vader en ik zijn één ding. O como está en el original, yo y el Padre. Ik en de vader Que zijn la één segunda ding. persona de la Trinidad se pusiese a Él mismo en primera persona. Dus hij zette zichzelf op dat moment als eerste persoon van de ¿Usted drie-eenheid. recuerda cuando uno como niño decía Weet u nog yo toen y u tú? vroeger zei, Y a uno lo corregían. ik en jij, en dan moest je ze corrigeren. No se dice yo y tú, se Nee, je dice zegt niet ik en jij, usted y yo. maar jij en ik. Algunos recuerdan esa frase del chavo, el burro por delante. Zoals in het Spaans gezegd wordt, eerst de ezel benoemen. Yo y el Padre uno somos. Ik en de vader Que el zijn mundo één. entienda que tú y yo somos uno. De wereld moet begrijpen dat jij en ik één zijn. Tomás le dice, Señor, muéstranos al Padre y te vamos a creer. Laat ons de vader zien en dan geloven Tanto we u. tiempo tengo con vosotros Ik y ben zo lang aún onder jullie no crees que yo soy en el Padre y el Padre en jullie geloven nog en steeds mí. niet dat ik en de El que vader me ha ben en hij visto a mij. mí Degene die ha mij gezien visto heeft, el Padre. heeft de vader gezien. Déjeme explicarle mediante por lo menos 3 declaraciones. En dat wil ik aangeven of laten zien aan de hand van 3 dingen. Número 1, Nummer 1. el ser divino, Het goddelijke wezen, la deidad, Dios, God, en esencia is in essentie es indivisible. is niet te Es scheiden. uno. Hij is één. No son 2, no son 3. Zijn er niet 2 of 3? En De esencia essentie, es un Dios. in essentie is hij één. Los judíos se consideraban De Joden beschouwen un judío de buena doctrina cuando tomaba Deuteronomio capítulo 6 versículo 4. dat als ze Deuteronomium namen, Esa era la base de la teología de los want judíos. dat was de basis van de theologie van de Joden. Deuteronomio 6:4 dice, oye Israel, Maar vervolgens staat er, Jehová tu Dios, hoor Israël, God, uno de es. Heer, is Y aquí hay één. dos cosas importantes, présteme Er zijn twee atención. Y si belangrijke le da dingen. sueño, dele un codazo al que se está durmiendo a su lado. Niet in slaap Mira, vallen. mira, cuando estamos cantando, tú estás brincando. Want als je Y zingt, ahora ben que je se aan het está dando springen. doctrina, palabra de als Dios, hier te me duerme. Doctrine wordt gegeven van je in slaap. Hello. Hallo. Y si no le quiero ir, el pastor te está viendo. Ik zie alles. Y si no le hace caso, pues déjele dormir.
Oye Israel, Jehová tu Dios Luister Israël. uno God de es. Heer is Y el één. concepto es en dos aspectos. En het concept verdeelt Ustedes zich over saben que twee el pueblo de aspecten. Israel se consideraba Jullie weten monoteísta. Dat het volk van Lo que Joodse quiere volk decir, no zichzelf als adoramos monotheïst muchos dioses. waren. Dus ze aanbaden maar één God. Israel, Israël, Jehová tu Dios. de Heere uw Es God, uno. is één. Lo número dos, Ten tweede, lo que quiere decir es que en esencia wat hij wil zeggen is dat in essentie no está dividido. hij niet verdeeld is. Dios es uno. God is één. Número dos, Ten tweede, el ser divino het goddelijke wezen van God subsiste en omvat tres personas individuales. 3 individuele personen. Déjeme decírselo haciéndole un ejemplo con las personas. Dan wil ik even een voorbeeld geven. Usted y yo somos unipersonal. Wij tweeën zijn allebei Somos una sola persona een Compuesta eigen persoon. por alma, Bestaande uit ziel, espíritu geest y cuerpo. en lichaam. Pero somos una persona. Maar we zijn één persoon. El espíritu y el alma De geest en de ziel, solo son divisibles para el estudio. die zijn alleen te Pero no se pueden onderscheiden dividir. door studie, maar ze kunnen niet uit elkaar worden gehaald. Ahora, Dios es tripersonal. God bestaat uit 3 Mientras el ser personen. humano es unipersonal, mens es una sola persona, Eén persoon is, Dios en esencia is es God in essentie tripersonal. 3 personen. Son tres personas Het zijn que 3 subsisten en esencia de un Die Dios bestaan in essentie van con één God características, met con kenmerken, atributos met attributen individuales. die individueel zijn. Número 3. Ten derde, No se puede definir la Trinidad en una sola declaración. je kan de drie-eenheid niet in één Por eso se declaratie necesitan omvatten. varias declaraciones. Dus je hebt meerdere declaraties Número 1, nodig. hemos dicho que Dios es We indivisible. hebben gezegd, God is niet Número te 2, delen. hemos Ten dicho que tweede, Dios subsiste en tres personas individuales. God bestaat uit 3 individuele Número personen. 3. Ten derde, El ser divino, het goddelijke la wezen, deidad, Jehová Dios de los Drie-eenheid. ejércitos, óigame bien, luister goed, no está fragmentado, die is niet gedeeltelijk. no está dividido Die is niet verdeeld. integralmente o internamente más bien. Die is niet intern verdeeld. Cada uno tiene el mismo nivel de gloria, Ze hebben allemaal dezelfde niveau poder, glorie, kracht, de majestad, majesteit, de gloria, glorie, de sabiduría, wijsheid, de ciencia. wetenschap. Diga, ¿ya te dormiste de nuevo? Zijn jullie weer in slaap gevallen? Hello. Hallo? Se lo vuelvo a repetir. Dus ik herhaal het. Número 1, Dios es indivisible. God is niet te delen. Número 2, Dios subsiste en tres personas God diferentes. bestaat uit 3 verschillende mensen. Número personen. 3, Ten derde, Dios no está fragmentado. God is niet En gedeeltelijk. la esencia, la Trinidad, no hay una persona menor que la otra. Er zijn geen rangen in de drie-eenheid. Lo voy a dejar hasta ahí para no darle más declaraciones. Ik zal het hierbij laten. Si por lo menos lo conserva hasta ahí. Ik hoop dat jullie dit zover hebben meegekregen. Cuando hablamos de la segunda persona, Als we het hebben over de tweede cuando hablamos persoon, de la tercera persona de la of Trinidad, de derde persoon van de drie-eenheid, estamos hablando de un orden para la operación de la dan Trinidad. hebben we het over een volgorde van operatie. O sea, cuando decimos la segunda persona de la Dus Trinidad, als we zeggen de tweede no nos persoon, estamos refiriendo a una deidad inferior o menor que la del dan Padre. zeggen we niet dat die inferieur is aan de Vader. Tiene sentido lo que estoy diciendo. Snappen jullie dit? Pero en la operación, Maar in het en la werken, ejecución, in het en la uitvoeren, manifestación de sus atributos, in de vestiging van en zijn el attributen, programa de la historia de la salvación del hombre, als het gaat om de verlossing van hay de un mens, orden establecido is er een para que volgorde, usted y yo podamos tener intimidad o comunión zodat jij en ik con el eenheid Dios que se nos ha autorrevelado, kunnen hebben met de God die para que zichzelf nosotros heeft lleguemos al geopenbaard. conocimiento de un Zodat Dios wij imposible de tot de razonar, kennis komen dat er een God is para van que het usted y yo, onmogelijke. imposible de entenderle, Zodat por wij, lo menos die niet begrijpen tengamos hoe hij comunión werkt, con Él. wij wel één met hem kunnen Si le va a dar zijn. el aplauso al Señor, déselo fuerte. Een applaus aan de Heer. Déjenme decirles algo. Dan wil ik nog wat zeggen. En el cielo, In en de la hemel, adoración celestial, para que usted vea como práctica Wil ik dat u kan zien
de que el Hijo tiene tanta gloria como el dat de Padre, Zoon zoveel glorie que heeft no als de está Vader. fragmentado, Dat hij niet gedeeltelijk que cuando en is. el libro de Colosenses capítulo 2 dice Dat als in Colossense que en hoofdstuk 2 Cristo staat. habita corporalmente la plenitud de la Dat in deidad, Christus de volledigheid van de drie-eenheid que zit. en Cristo Dat in Christus no hay nada inferior que la gloria del Padre, niks kleiners is dan de que individuele Él, glorie van de aunque Vader. estaba en el cuerpo humano limitado, Dat al was hij beperkt in een porque menselijk lichaam, misteriosamente Él decidió want hij besloot humillarse, om zich te Él vernederen. podía decirle a Natanael cuando tú estabas debajo de la higuera, yo te vi. Hij tegen Nathanael kon zeggen, Yo ik zag sigo je onder de teniendo el mismo vijgenboom zitten. control omnisciente, Want omnipresente, ik blijf dezelfde omnipotente. controle Yo hebben. sigo siendo Dios hecho hombre. Ik blijf God mens ¿No geworden. entiendes tú que yo soy la imagen misma del Dios invisible que tú no puedes Ik ben ver? het beeld van de onzichtbare God. Que aunque se le atribuye a Dios el Padre la creación, Dat als de schepping aan God wordt Colosenses toebedeeld, capítulo 1 versículo 16 dice, zoals er staat. porque en Cristo Want in Jezus fueron hechas todas las cosas, zijn alle dingen las que están en geschapen. el cielo Dingen in de hemel, como las que están en la tierra, zoals de dingen op aarde. visibles Zichtbaar, e invisibles, maar ook sean onzichtbaar. tronos, Zij het troon, sean dominios, koninkrijken, sean potestades, heerschappijen. todo fue creado por Él Alles is geschapen y door para hem Él. en voor hem. Óigame, le estoy diciendo que en Wat ik Cristo zeg, is dat in está la Jezus plenitud de la deidad. De volledigheid. No hay una parte fragmentada, Er is niks ni gedeeltelijks tampoco aan Jezus. inferior. Er is niks inferieur Jesús aan es la segunda persona de la Trinidad, Jezus is de con tweede el mismo persoon van nivel de drie gloria, eenheid. de rango, Met de dezelfde magnificencia, niveau, van glorie, de poder, de sabiduría. kracht, Hay alguien que está en este lugar que me dé gloria Zijn jullie hier al met Señor mij? Jesucristo y honra. Laten we hem eer geven. En el cielo no se le permite darle gloria a más nadie. Aan de hemel is het niet toegestaan om iemand Cuando el anders ángel que glorie le te geven. revelaba a Juan todas las cosas en los cielos, Want aan Johannes is alles geopenbaard. vio over a de hemel. Juan postrarse. Toen Johannes knielde, El ángel se dijo, mira, no me pongas tú en problemas. zei de engel, hey, laat me niet in Aquí problemen nadie komen. puede ser adorado sino solo Dios. Niemand kan aanbeden worden, alleen God. Así que yo soy un consiervo como tú. Dus ik ben een Yo dienaar también zoals fui jij creado bent. para adorar a Dios. ben ook A geschapen om nadie God se te le da prijzen. gloria, sino solo a Niemand Dios. wordt glorie gegeven, alleen aan God. Ahora bien, cuando Juan en el capítulo 4 Toen Johannes in hoofdstuk 4 dice, yo estaba en el Espíritu el día del zei, Señor. ik was in de geest. Y entonces yo vi En toen zag ik a los seres vivientes de levende con wezens 6 alas, met 6 vleugels alabando y diciendo, die God al que prezen. está sentado en el Zei, trono, hij die op de troon zit, sea la gloria, aan hem is alle sea la glorie, alabanza, alle aanbidding, sea la adoración. alle prijzen. Santo, Heilig, santo, heilig. santo es el Señor Jehová Dios Heilig Todopoderoso, is de Heere. el que era, Hij die was, el que es die is y el que ha de en venir. die komen zal. Dice el texto De tekst zegt que mientras ellos adoraban dat terwijl zij aanbeden, día y noche, dag en dígalo nacht, conmigo, día y noche. dag en nacht, Oiga, mire, si los ángeles, als de engelen, si los querubines que están ante la presencia del Señor, zij die in de lo aanwezigheid hacen van de día y Heer noche, zijn, dat dagelijks, no hay dag en nada de nacht malo en que usted y yo lo hagamos por un par de Dus er horas is aquí en la echt dat wij tierra. dat even een paar Lo que uurtjes usted y op yo aarde estamos doen. haciendo es practicando Wat wij doen is lo que oefenen. vamos a hacer un día en la misma presencia de Wat Dios. we zullen doen in God zijn aanwezigheid. Dice el texto que 24 ancianos que están delante del De trono 24 oudsten die voor de se troon pusieron staan, de pies, die stonden op, tomaron sus coronas de oro namen hun y kronen las van presentaron goud delante del que está sentado en el en trono. presenteerden Y deze dijeron, aan degene die Jehová, zat Dios de los op de ejércitos, troon. En zeiden, todas Heer las van de cosas legers, por ti y para alles ti fueron creados. door u en voor Y u por zijn tu poder gecreëerd. subsisten. En door uw kracht Pero durante la bestaan. alabanza, Maar door middel van de Juan aanbidding se percató que delante del trono zag Johannes había un cordero de pie dat er een lam stond voor que de había troon. sido inmolado. Dat geslacht Oh, was. gloria. Y aún tenía las señales. En hij had nog Dice, steeds vi como un cordero de gaten, maar het was een lam inmolado, geslacht. pero que estaba de pie. Maar hij stond. Yo no sé si usted entiende lo que está Ik diciendo weet niet esto. of jullie begrijpen Pero wat ik aunque zeg. la segunda persona de la Trinidad Maar había de sido tweede inmolada, o persoon sea, is sacrificada, geslacht,
opgeofferd. estaba de pie. Maar die stond. Símbolo de victoria. Symbool van Símbolo de overwinning. haber vencido la muerte. Dat hij de dood had Símbolo de overwonnen. gloria. Symbool van No glorie. estaba postrado. Hij lag niet op Aunque de había grond. muerto, Al was hij ahora gestorven, vive y es Señor de la vida En hij is Heer y es van het Señor de la leven. muerte Heer van de y dood. vive por los siglos de los En siglos. hij leeft. Y mientras adoraban, En terwijl zij dice que prezen, entonces tomaron arpas namen ze een y harp. empezaron a adorar diciendo: En ze begonnen God te prijzen. digno es el que está sentado en el Zij, trono waardig is hij die zit op y de el Cordero troon. En het lam. de recibir gloria Om glorie y te honra ontvangen. y En alabanza. en aanbidding. Dice, y yo oí En ik hoorde de todas las naciones, van alle de naties, todas las tribus, van alle stammen, de todos los pueblos van alle y de volken, todas las lenguas en van alle que se talen. postraron y dijeron: En zij digno knielden es el Señor en zeiden: de waardig is recibir de la Heer, alabanza, om aanbidding porque te nos has ontvangen, redimido omdat u ze hebt para verlost nuestro Dios voor onze y God. reinaremos En we zullen sobre la regeren. tierra We zullen heersen con el over de Señor. aarde, Vamos, samen démele met de gloria al Heer. Señor Laten we hem Jesucristo. glorie geven. La deidad no está fragmentada. Hij is niet gedeeltelijk. Pero déjeme decirle algo del Espíritu Santo. Maar laat me jullie wat zeggen over de ¿Sabe Heilige usted que me Geest. llena a mí de reverencia? Weet je wat mij vult vol eerbied? En mi tiempo de alabanza y de adoración In mijn tijd van aanbidding he en estado prijzing meditando sobre esto. was ik hierover aan het nadenken. Qué sublime, Hoe subliem, qué glorioso es el Espíritu Santo. hoe glorierijk is de Que Heilige el Señor Geest. Jesucristo se atreve a declarar diciendo: Dat de Heer durft te verklaren. cualquier palabra que se diga contra el Padre Welk woord wat tegen de Vader gezegd o wordt, contra el Hijo of tegen de Zoon, será perdonado. zal vergeven worden. Pero quien se atreva Maar wie het durft a proferir, om a declarar te verklaren, algo en contra del Espíritu Santo, om iets tegenover de Heilige no le Geest te será verklaren, perdonado ni en este siglo. die zal niet Ni vergeven en worden el in deze venidero. eeuw, ook niet in de komende eeuw. Óigame, Luister, santo sea Dios. heilig is Yo God. bendigo al Espíritu Ik Santo de Dios. zegen de Heilige Geest van God. Así que adoramos un ser que subsiste en tres Dus personas we aanbidden een God die bestaat uit 3 personen, individuales. die allemaal individueel zijn. Ahora, tuve que decir esto En dit moet ik gezegd hebben, para ahora tratar de explicar lo otro. om nu het volgende te kunnen uitleggen. Cuando la Biblia dice, Als de Bijbel zegt, libro de Filipenses capítulo 2, Filippenzen hoofdstuk 2, haya pues en vosotros este sentir laat in jullie dit gevoel heersen, que hubo en Cristo, wat ook in Jezus was. el cual siendo igual a Dios, Hij die gelijke was aan God, igual, gelijk, mismo nivel de gloria, hetzelfde niveau van glorie, majestad, majesteit, se humilló a sí mismo zichzelf vernederde y se hizo hombre. en hij werd mens. Haya pues en vosotros este Laat sentir, in jullie ditzelfde gevoel heersen, habiéndose humillado, a ver, hij die viniendo a ser zichzelf como usted o como yo. werd zoals een mens. Padre, que ellos sean uno, Vader, laat hen één zijn, como tú y yo somos uno. zoals jij en ik één zijn. Que ellos sean uno. Laat hen één zijn. Yo lo voy a dejar para que usted le dé coco. En ik wil dat jullie hierover nadenken. La importancia de la unidad, el Señor Jesucristo nos lo muestra al Él orar de la manera tan intensa en que lo hizo. Jezus die liet zien wat het belang is van de eenheid in zijn Pero en gebed. segundo lugar, por su ejemplo. Maar dat deed hij ook door middel Si van Él zijn fue voorbeeld. capaz de hacerse hombre, Als hij in siendo staat Dios, was om mens te worden terwijl hij God is, ¿qué cosa no puedo hacer yo para proteger la unidad? wat kan ik dan wel niet doen om die eenheid te Habiéndose bewaren? humillado hasta lo sumo, Hij die zichzelf estando en la heeft condición vernederd, de hombre, morir, gestorven aan het kruis, lo que humanamente es imposible. wat menselijk gezien onmogelijk is om daaruit te ¿Qué es lo komen. que te han hecho a ti Wat is jou aangedaan? que no permite que tú cubras o Wat protejas niet la unidad? toestaat dat jij de eenheid kan bewaren.
¿Qué tan grande es Hoe groot lo que no puedes perdonar is iets dat je niet kan cuando vergeven Cristo siendo Dios se hizo hombre? als God mens geworden is? Tengo que terminar, déjeme terminar con En ik eso. moet hierbij eindigen. Su oración, Zijn gebed, su ejemplo zijn voorbeeld, y su presencia. maar ook zijn aanwezigheid. Padre, quiero que donde ellos estén, Vader, ik wil dat het daar waar zij zijn, quiero que donde yo estoy, ellos estén. waar ik ben, zij zijn. La presencia de Dios ha sido algo De aanwezigheid van que Él God nos ha prometido. is iets wat Hij ons Yo heeft estaré con beloofd. ustedes todos los días hasta el fin del mundo. Ik zal met jullie zijn tot het einde der tijden. Él ha prometido estar con nosotros en nuestros corazones. Hij heeft beloofd om met ons te zijn in Ha ons prometido hart. estar presente en nuestras reuniones. Om in onze bijeenkomsten te zijn. Pero también ha prometido que estemos con Él donde Él está. Maar hij heeft ons ook beloofd dat wij met hem Antes zullen había zijn. dicho, Waar Él hij estaría ook donde is. usted y yo estamos. Eerst zou hij alleen zijn waar jij Ahora en Él ik quiere zouden que usted zijn. y yo estemos donde Él está. Maar nu geeft hij ons ook de garantie dat wij zullen zijn waar hij Mire, nu déjeme is. decirle, En ik wil u es zeggen, interesante, es profundo lo que en dit is Él está diciendo. diepgaand wat hij zegt. Porque en el capítulo 14 de Juan dice, Want in hoofdstuk 14 van Johannes, voy pues a preparar lugar. ik zal een plek ¿Sabe usted por qué voorbereiden. tenía que preparar lugar? En weet u waarom hij dat Porque en el bedoelt? cielo no había lugar para usted. Omdat in de hemel Ni geen tampoco plek para voor u mí. was. Ook niet voor Él mij. tenía que preparar lugar Hij moest een plek para que voorbereiden. usted y yo tuviéramos zodat jij parte en en ik su gloria. deel kunnen maken uit El zijn libro de glorie. Hebreos capítulo 6, Hebreeën versículo 20 dice 6 vers 20 que staat Cristo como procursor, dat Jezus, la palabra procursor en el griego ahí es la palabra prodromos, que significa correr delante. hij rent voor ons uit. Él prodromos, él corrió delante rende a voor preparar ons el lugar, Om een plek a voor te limpiar el bereiden. camino Om de weg vrij para te que banen. usted y yo estemos Zodat donde jij en Él ik está. met hem kunnen zijn ¿Sabe waar lo que hij quiere is. decir? Que la Weet je wat dat wil presencia, zeggen? Dat de que la aanwezigheid, unidad, de el eenheid, estar junto es fundamental. het samen zijn is fundamenteel. El día que llegó Pentecostés, el día dag que van fue derramado el Pinksteren, Espíritu Santo, dice el Waarop texto, de Heilige Geest werd estaban uitgestort. unánimes Waren ze samen de un alma, in eenheid, de in un één sentir, de ziel, un pensamiento, één gedachte. juntos. Ze waren samen. Entienda que si usted no protege la unidad, Begrijp dat als jij de eenheid niet usted se bewaart opone, en jij je usted hiertegen resiste a ingaat, lo establecido por Dios. jij weerstand biedt tegen hetgeen wat gevestigd is door God. Es que yo pienso, lo que usted y Maar yo ik pensemos denk- no importa. Nee, wat jij en ik denken Si is niet Cristo siendo belangrijk. Dios se hizo hombre, Als Jezus, als God mens geworden Jezus was, ¿aún tú crees que el reino era más importante para el rey Ricardo III que su caballo? denk je dan niet dat het koninkrijk net zo Para belangrijk él el had caballo moeten en zijn? ese momento era más Richard? importante que el reino. Op dat moment was zijn Porque el paard reino no le belangrijker servía para dan nada. het koninkrijk. ¿Qué es lo más importante para ti? Wat is voor u het belangrijkste? Ah, ya lo sé. Oh, dat weet ik al. Si le pidiera que me lo enumerara, me diría Dios, Dan zou je zeggen God, mi familia. mijn familie. Pero ¿qué es lo que en verdad Maar wat is werkelijk waar? ocupa nuestro tiempo? Hetgeen wat tijd in beslag ¿Cuánto neemt. tiempo pasamos junto con la gente que nos importa? Hoeveel